And we're back. We're back っていうか、こっちの方がエピソード先に出るからね。Right. It's time for strange news. そう News. 来週の木曜日のエピソード撮り終わったすぐの Yes. 感じです。Yeah. なんで So, 言って言っちゃったけど。happy Halloween, everyone. ハロウィンエブリワン。Yes. そうだね。 All right. そうだね。Now, I am here with a wild man. 俺でしょそれ。Yeah. なんでワイルドなんだね。Well, you just look really like wild そうだ today. ねそれは来週の木曜日のエピソードのお楽しみにしていただきたいな。Okay. Yes. All right. はい。 Anyway, now it's time for strange news. ストレンジジュースね。ストレンジジュースの紙ないんじゃないの Oh, hold on. 用意してないというね。はいはいはい I have it. はい、素晴らしい。 There we go. はい。 Oh, it's been a long time since we've done strange news. この雰囲気でストレンジニュースをちゃんとやるのはね。 The last one we did was in 福 Fukuoka. 岡でね。そう。 Yeah, so it's 福岡 good. 楽しかったな Yeah. ぁ。Yoshi, come back. Yoshi, come back, Yoshi. 札幌も楽しいだろうね。 Yoshi, come back. Strange news. はい、すいません。はい、どうぞ。Don't get carried away. キャリーラウェイってなんだっけネタバラシじゃなかったっけ Carried away is kind of like it's kind of like when you get off track, but then you kind of get into it too much. ああ、話題がそれちゃって、もうそっちの方にずーっと行っちゃうことをキャリーラウェイ。 Yeah, it's like when you isugi or yarisugi. Yeah, when you say too much or do too much. じゃあ、 Sorry, I got carried away. なるほど。 Yeah. じゃあ、Don't get carried away, Yoshi. ミスターキャリーラウェイですから。仕方ないんですよ。Me or you? both. Okay. Yeah. じゃあ、どうぞ。 All right. Hey. So the first strange news comes from Michigan. ミシガン州ですね。 Yeah. Hi. There was a farmer. There is a farmer. And for many years, he had an interesting rock. Interesting rock. 興味深い石 Yeah. It was Iwa? about 10 kilograms. 10キロぐらいね。 Yeah. And he used it as a doorstop. ドアストップ。ああ、なるほど。ドアをこう開けておくために、こう、ドアの下に置いておくやつね。 Yes. He used it as a doorstop for almost 30 years. 30年。同じ石ってことだよね。Yes. なるほど。 It was a kind of cool rock, so he didn't want to throw it away. はいはい。 Plus, he lives on a farm. まあ、ファーム、農場的なところに住んでてね。 Yes, exactly. So he had this interesting rock for many years as a doorstop. はい。 And then he saw something in the news where someone sold a rock that looked a lot like his for a lot of money. ソールドっていうか、Yeah. he's going to buy じゃなくて、その誰かが買いたいじゃなくて、 Yeah. 売ったと。うん。 So this is a special rock はい。 because it's from outer space. 隕石ということ Yeah, it's Meteor. a meteorite. Meteor. Yeah. And he didn't think it was valuable. 彼はその、石がすごくこう価値があるもんじゃないかと思ったわけだ。 Yeah, he knew it was a special rock, but he didn't know how valuable it ど was. んだけ、価値があるかは分からなかったけどもと。 Yeah. And finally, he kind of asked like a university. He brought the rock and said, "Hey, how much is my rock worth?" どのぐらい価値があるのかちょっと大学に調査してもらいに行ったわけだね、彼は。 And guess how much, Yoshi? ゲスですか30 years he used it as a doorstop. でもそうは言っても普通の石だからね。価値はなし。別にこれ価値なんかありませんよって言われちゃって。If it wasn't worth anything, I wouldn't be talking about it. しかもストレージニュースに乗らないよね、それね。 Yeah. 確かにね。そうだよね。You thought, そんなの、その辺で、そうだよね。なんだじゃあ、大きく言ってみようか ?100 万ぐらいにしようか more. マジで。 You mean 100万円? 100万円。 Okay. No, it's in Japanese yen, 1000万円. 1000万円。 Yeah. マジで $100,000. あら、100,000 10万ドルか。 Yeah. あ So he bought the farm あ。in 1988, 30 years ago. 88年か。Yeah. And perhaps like the people he brought the farm from
they said, "Oh yeah, and this is a kind of a cool rock." そうか。 And he said, "Oh, okay." But it turns out that rock was worth almost as much as the whole farm. あ、そう。すごいね。それ、やっぱり、あれな、隕石なの？ Yeah, it's a meteorite. へー。 Yeah, from outer space. それが1000万円か。 Yeah, so he said he doesn't use it as a doorstop anymore, and he's gonna sell it. あ、そうだよね。ドアストップなんて他にいっぱいあるもんね。Yeah, you can use any rock for a doorstop. そうだよね。おー、すごい。よかったね。 Okay, so Halloween is here. はい。あ、次にもう言ってるね。 Yes. はい。 And one thing, Japanese people maybe recently they're starting to understand Halloween a little bit more. 仮装するだけって思ってる人の方が多いと思うけど。 Right. But what about other things? What are other things you see around Halloween? やっぱり子供が trick or treat って言ったり Yes. とかさ。 How about a vegetable? ベジタブル、パンプキンさん。 Yes. はい。 Yes, big orange pumpkins. はい。ジャグ・オー・ランタンさんだね。 Right. So you take a pumpkin, you cut it open and scoop out the 全 insides, 部中をこうくり抜いてね。and you carve a face. 顔をこう掘るわけだ。 Yeah. Carve a face, and then you put a candle inside. そうだね。 And ランタンとしてさ。 voila, わら。 you have a jack-o'-lantern. ジャック・オー・ランタンさん出来上がりと。 Exactly. Right. Now, the reason is around this time of year is when the pumpkins are harvested. ああ、そう、この時期がそのパンプキンが取れる時期ということなんだね。 Yeah. So there are some pumpkin competitions. パンプキンカンパテ、また競技大会があるわけだ、パンプキンの。何を競うの？ Yeah. So people try to grow the biggest pumpkin. ああ、大きさを競うわけですか。 Now, the champion this year はい。 in America, guess how big the pumpkin ま was. たゲスっすか。このね、ゲスはね、なかなか難しいんだよ。これね、これちょっといいかい？日本人はね、ゲスって言われた時にね、こう相手を傷つけないことも考えちゃう。 Well, don't worry. そうですか。 I won't be offended. じゃあ10キロ。 Yoshi. なんだい？ Yoshi. なんだい？ Come on. 10キロ。 10 kilo? ちょうどいい感じじゃない？ That's 10 kilo, that's 20 pounds. I've had pumpkins bigger than that. あ、嘘？ Yeah. 結構大きめに言ってみたんだけど。 That's a big pumpkin. But, I mean, I'm talking about the biggest pumpkin. まあ、じゃあ100キロにしちゃうよ。 Okay, so the champion pumpkin this year was 1,134 kilos. 1トン超えてんじゃん。 Yep. そうっすか。 Yeah. どうやったらそんなん出来上がるんだろうね。The farmer said he was able to get such a big pumpkin because of lots of rain. 雨がたくさん。でも、 Yeah. 雨たくさん降ったからって1トン超えるパンプキンできちゃうってすごいね。 Yeah, and he took good care of the pumpkin. ああ、まあまあ栄養をいっぱい与えてとかね、やったん Yeah. だろうね。 And you grow thousands of pumpkins. Some of them are going to be really big. そうなんだ。 Yeah. And that was the champion this year. はい。 The world record pumpkin, 世界記録。 yeah, was last year. 去年のやつが1トンよりもでかいところだよね。もちろんね。 Yeah, 1,179 kilos. 1169キロ。 Yes. あ、79、79キロか。 Yes. Wow. So that's the world record. So this year, he got close to the world record, but 近いけど、 not, ダメだった。 not quite. Not そうか quite. そうか Yeah. あ、パンプキンといえばさ、思い出した。日本に売ってる、スーパーマーケットで売ってる、かぼちゃ。あれ、なんだっけ単語。忘れちゃった。 Oh, squash. スクワッシュか。 Right. そうか So a lot of I hear a lot of people say pumpkin about kabocha. かぼちゃパンプキン。 Kabocha is not pumpkin. Kabocha is squash. スクワッシュだね。 Yeah, and we call it actually Japanese squash. そうだね。で One of my favorite vegetables is Japanese squash. パンプキ I love ン it. っていうと、また
オレンジ色のやつだけかなパンプキンっていうのは。Yeah. I mean, for me, in my mind, a pumpkin must be orange. オレンジ。Yeah. 形が同じだ。でも、まあもちろん同じ種類なんだろうけどさ。No, pumpkins are more round. まあ、Squash are squashed. そういう意味なんだ。少し Yeah. 潰されてるみたいな気分。Yeah, it's like a pumpkin that's flattened. パンプキンをちょっと潰した感じだからスクワッシュっていう感じなんだね。I think so. That's what I always believed. なるほど。 But I might be wrong. Anyway, はいはい、次に。moving along. The next one comes from Kansas. はい。 So there was a man, and he got stopped by a policeman. 警察に止められた人が They いたと。 checked his car, and he had drugs and guns. So he was arrested. はい。 And the police officer was kind of interrogating him. インテリゲート調査みたいな感じかな。こう Yes. 職務質問みたいな感じ。 And when they asked him, what's your address? はいはいはい。 He leaned to the side. He リーンと leaned ね、その寄りかかるみたいな感じね。 Yeah. and ripped a huge fart. でかいおならをしたと。エイブみたい。それでなんで Why me? Why me ってこれ、さっきスタートボタンを、エイミーとか言われちゃった。はい、いいよ、はい、どうぞ。And 今ね、一番面白いの。his fart was so smelly. おー、すごい臭かったと。So smelly そこエイブと違うな。that the まあいいね。ごめん、ごめん、どうぞどうぞ。 that the police had to end the interview and leave the マ room. ジそこまで。ルームね。その Yeah, they were like, 取り調べ室 "Oh my god!" Like, never mind. Oh. もう臭すぎて質問するのももうできなくなったぐらいと。 Yeah. And when they came back, はい。 he did it again. そう、おならをコントロールできる人素晴らしいな。He did it again. Like he kept farting, and they couldn't interview him. もしかしてそれで以上じゃないよね。 Yeah, that's it. そんなのがニュースになるなんて。 I think there's like a Hey, video wala. of it or something. So. Yeah. 平和な国だな、本当に。 Okay. All right. And the next one comes from Washington. はい。 Now, Yoshi, when you think of a judge, ジャッジ。ジャッジは、裁判的な right? あ、じゃ What ちょっと裁判じゃないか。裁判長。ジャッジ長だよね。 Yeah. What do you imagine when you think of a judge? Like what kind of person? まあ平等だよね。やっぱり。平等にこう。 Fair? フェア。 Okay, but 仕事上はね。right. So, but what? Like, how about his looks? ルックス。ルックスは黒い、なんかこう、牧師さんの黒いバージョンみたいな。Right, right. So a black kind of cloak クローク。 or robes. Yeah, ローズ、なんていうの it's called robe. ローブ、マント的な感じの Right. 長い服ね。 So a black like robe and like what about his face and his like? ひげ生やしてるか違うな。わかんないわかんない。 Well, when I think of a judge, Hi. I think of like an old man. そうかな Here, here, let the court be in session. Here we have the people versus Yoshiharu Sato for indecent exposure, running around in boomerang pants and harassing young ladies. Let the court be in session. 説明したくないけど、あれだ、佐藤義治さん、わいせつ物陳列罪、ブーメランパンツでその辺歩き回って、セクハラで訴えられてますみたいな。そんなことを今君は言ってるわけだ。続けてください。それで That's what I imagine a judge. あ、ジャッジね。 Yeah, like 俺の a イマジンじゃなくてね。 kind of old man, you know, moving very slowly, wearing glasses. なるほど、そうなんだ。Yeah, that's what I imagine. エイブのイメージはね。 So in Washington, there was a judge, Hey. and
the prisoners were coming to court. プリズナー、刑務所にいる人、なんだっけ、囚人だね。Right, and they were walking into the courtroom, and then I guess two of them had like a plan. 二人だね。Yeah, two of the prisoners decided to try to escape. おお、そうですか。So they were okay, coming into the courtroom, and then suddenly they let's go! Yeah! And they ran out the door ああ、そう。and started running away. And the policemen were like, oh! But the judge stood up and said, stop! そう。And I guess he turned out he was really athletic. あ、すごくこう体鍛えてる人。And the judge went, go! And ran after the prisoners. Ran up the stairs or down the stairs and jumped. And one prisoner got out the door, like an emergency door. 非常口から出たんだね。So he got outside, but the prisoner, the other prisoner, the judge jumped and grabbed him. 捕まえたんだ。Yeah. 裁判長。The judge ran out of the room, like, stop! You will face justice! そう。でもちょっと待って、その、エイブのイメージの裁判長だったらそれは無理だね。Yeah. So, どんな人だったのそれは。that's why it's surprising. ああ、そういうことね。Yeah. おじいちゃんじゃなかったのじゃあ。Because the guards, like the security guards of police, they didn't even like try. I guess they kind of ran after him, but the judge was the one who like caught the guy. なるほど。突然すぎて動けなかったのかなもしかして警察の人も。Yeah, maybe, but the judge is far away. He's sitting way in the back of the room. As soon as the guys tried to escape, the judge just ran after them. すごいね。って。Yeah. 素晴らしい。 Pretty cool. Cool judge. You will face justice. はい。正義のもとになんとかみたいな感じ。Yeah. Okay. Let's see. This is going to be the last one. はい、次。最 Yeah. 後。 Because I gotta go. ああ、もう今日は出かけなきゃいけない。 Yes, はい I have to go to an event. はい。 Now, we've been talking a little bit about Halloween in our episode coming out on Thursday. 次の木曜日でハロウィンのエキサイティングなハロウィンの話をしましたね。 Oh. はいどうぞ Now, Halloween is all about scary, terrifying そうだね。 things, you その know. 怖い的なね。 Yeah. So this story is especially terrifying. 特に怖いと。 Yes. おお、なんでしょう。 It's about a toddler. タドラー聞いたことねえぞ。 A toddler is a child maybe 2, 3, or 4 years old. So they can walk, and it's kind of a dangerous age because, you know, they don't understand things, but they break stuff and they run around, and 親が目を離すと結構危ない状態になる it's that age, yeah. 年齢がタドラー。 Toddler, yeah, 2, 3, 4. Yeah, so there was a toddler, and the mother, for her business, you know, sometimes you have to shred documents. ドキュメントをこうバラバラにする Right, and there's like a shredder シュレ machine, ッダーがあるもんね。and you put the paper in, and it goes and shreds it. タドラーとシュレッダーがこうミックスになって出てくるとなんかこう嫌だね。 Okay, so the mother, you know, it's fun to shred a document はいはい。まあまあ、いやシュレッダーにかけるの結構 when 最初に you're なっちゃうね。 when you're a kid. はい Yeah. まあね。なんだ So the mother used to shred documents with her toddler because, you know, it's fun for the toddler to put stuff in. And one day, the husband and wife, they couldn't find their cash savings. ああ、なるほど。キャッシュセービングスってのは通帳かな No, their actual cash. あ、キャッシュセービング。何現金がないと。
Yeah, so they were saving cash, and in like an envelope. まあ、貯金だね。その封筒の中に入れてたんだね。貯金として。Yeah, お yeah. They couldn't find it anywhere. And then they realized, they checked the shredder. The toddler had shredded all their cash. ああ、幸せだ。びっ Yeah. くりした。なんか、タドラーがシュレッダーの中でみたいなさ。Yeah. そうなんか More than $1,000. 1000ドル。10万 Yeah, more than $1,000. Yeah. でもさ、それさ、銀行に持ってきたら別に、はいはいって普通に、日本ではね、 So 直してくれるというかさ。really, even in a shredder? ちゃんと全部こう、つながってるのが分かれば、全部戻してくれるよ。 But you know, shredders, like nowadays, shredders make like, see, what you're saying, they're going to try to do it. あ、そう。 They said they're going to send the money to like the national bank, the treasury, and maybe they can get it reimbursed. まあ、多分その、戻してくれると。 Yeah, but I think it depends on the shredder. でもさ、粉みたいなさ、パウダーみたいになるシュレッダーはないでしょ Well, I mean, almost. The one that's in my office, it makes like little, like it's not like long lines. It makes little like bits. ビッツ。でもさ、多分5ミリぐらいでしょなったとしても。 No, much smaller. もっとちっちゃい Much ね。や smaller. ばいね。 The one in my office, yeah. And it's so. pretty old. あ、そうなんだ。 Yeah. So it depends on さあ、どうなるとかね。 it depends on what kind of shredder. Because I remember the old shredders, they would like make kind of strings. そうだね、ちょっと紐というかさ、長細い感じになるやつだ。それだったら別にね、シュレッダーかけられてもお金、大丈夫だとは思うんだけどね。 Maybe they could get it back if. So it depends. Hopefully they can get it back. はい。 So that's the scary story. スケアリーだね。スケアリーって言うからさ、子供が何かしたのかと思ってびっくりした。 Yeah, I tricked you. さあ、ありがとうございます。 Yeah, I tricked you. Oh, a treat だね。 Trick or treat. All right. Well, happy Halloween, はい、そう everyone. ですね。 Yeah. いろいろイベントあ Be ると思いますけど。 safe. Be safe. そうだね。安全に。 Yeah. Check out farmdesigns.com. Use the coupon code GOGO. Get some delicious cheesecake. チーズケーキとかクッキーとかプリン、ファームデザインズの、ホームページ行くと GOGO というコードを入れていただければ You got it, 10% baby. できますよということだね。 And you can listen all the way from the beginning, episode 1 at 55english.jp. はい、うちらのエピソードも1回目から 55english.jp に来ていただければ聞けますと。And follow me on Twitter. あとギャラリー、写真ね。福岡のギャラリー、写真アップしてますので 55english.jp。Check out the gallery. Add to the gallery if you want. そうね、写真何かいいのも、これも載せてください、いいですよっていうのあれば送っていただければ追加しますということで。All right, all right, all right. All right, Yoshi, you need to go get some sleep. そう、なぜ、眠いかというのも、まあ、来週の木曜日のエピソードで聞いてください、ぜひね。 All right, and I need to go to Funaoka. 船岡ってそんなローカルな地名出されても分かんないと思うからさ。I'm going to do a Halloween event. そうだね。頑張ってください。 Dress like a pirate. あれ、海賊の格好。 Yarr! 海賊の格好して、こっからも海賊の格好していくのかい No, 違うか。 no, I bring the costume. そうか。 And やっちまえばいいじゃないの。 I don't want to take a train dressed like a pirate. 俺だって、昔ダース・ベイダーの格好した時、家からダース・ベイダーの格好して会社行ってよ。Well, Yoshi, you're special. You're a special boy. すいません。はい。 You're a special boy. ありがとうございます。ということでね、また次回お会いしましょう。はい。